nafni Guðs, Föður og Sonar og Heilags Anda. Amen. Látum oss biðja. Almáttugi eilífi Guð, við erum fögnum yfir þeim sem hafa lifað í trúmennsku og dáið í friði. Ég þökkum þér allar góðar minningar og lifandi vonir er með oss vaka. Ég þökkum þér fyrir hina dánu er við er í kærleika minnumst og fyrir það að þú í heilagri trú hefur gjört himinninn að heimili hjartna vorra. Gefa vér megum fylgja eftir þeim sem nú erfa fyrirheitin í nafni drottins vors og frelsara Jesu Krists. Amen. Sálmi Davíð standa þessi orð. Lofa þú drottinn sála mín og allt sem í mér er hans heilaga nafn. Lofa þú drottinn sála mín og gleym eigin einum velgjörðum hans. Hann fyrirgefur allar misgjörðir þínar, læknar öll þín mein, leysir líf þitt frá gröfinni, krýnir þig náð og miskunn. Náðugur og miskunnsamur er drottinn þolinmóður og mjög gæskuríkur. Eins og faðir sýnir miskunn börnum sínum, eins hefir drottinn sýnt miskunn þeim er óttast hann. Því að hann þekkir eðli vort, minnist þess að við erum mót. Miskunn drottins við þá er óttast hann varir frá eilíð til eilíðar. Amen. Thank you.
Í bréfinu til Rómverjana ritar Páll postuli svo. Engin af oss lifir sjálfum sér og engin deyr sjálfum sér. Ef við lifum, lifum við drottni og ef við deyjum, deyjum við drottni. Hvort sem við þess vegna lifum eða deyjum, þá erum við drottins. Því að til þess dó Kristur og varð aftur lifandi að hann skildi drottna bæði yfir dauðum og lifandi. Amen. Heyrum heilagt guðspjall er svo hljóðar í drottins nafni. Þá er hvíldardagurinn var liðinn, keyptu þær María Magdalena, María móðir Jakobs og Salome ilmsmyrsl til að fara og smyrja hann. Og mjög árla hinn fyrsta dag vikunar sólar uppbrás koma þær að gröfinni. Þær sögðu sín á milli, hver mun velta fyrir og steininum frá grafar munnan. En þegar þær líta upp sjá þær að steininum hafði verið velt frá, en hann var mjög stór. Þær stíga inn í gröfina og sjá ungan mann sitja hægra megin, klæddan hvítri skikkju og þær skelfdust. En hann sagði við þær, skelfist eigi. Þér leitið að Jesú frá Nasaret hinum krossfesta. Hann upprisinn, hann ekki hér. Sjá, þarna staðurinn þar sem við lögum. Þannig hljóðar Guðspjallsins heilaga orð og sælir þeir sem heyra Guðs orð og varðveita það. Amen.
Náð sé með yður og friður. Frá Guði föður vorum og drottni Jesú Kristi. Amen. Ég les 23. sálm Davíðs. Drottinn er minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Á grænum grundum lætur hann mig hvílast, leiðir mig að vötnum þar sem ég mun æðis njóta. Hann hressir sálu mína, leiðir mig rétta vegusakir nafnsins. Jafnvel þótt ég fari dimman dal, óttast ég ekkert illt því að þú ert hjá mér, sproti þinn og stafur hugga mig. Þú býr mér borð frammi fyrir fjendum mínum, þú smyrð höfuð mitt með olíu, bikar minn barma fullur. Já, gæfa og náð fylgja mér alla ævidaga mína og í húsi drottins bý ég langa ævi. Amen. Það Guðs traustið sem gjörir þennan forna sálm svo áhrifaríkan. Þetta hafa kynslóðir reynt. Myndmálið skýrt. Þér óhætt í viðsjárverðum heimi því þér fylgt og sá sem fylgir þér bregst ekki. Þó reynum við margt misjaft, sumt óbærilega sárt. Missi svo oss þykir allt sé frá oss tekið. Þá gætum við þess eigi að engin á svo að honum hafi ekki áður hlotnast. Sorgin hin hliðin á elskunni, hryggðin ranghverfan á gleðinni. Jafnvel brostnu vonirnar og þegar allt fer á annan veg en áforma var, getur borið ávöxt til góðs, ef við tínum ekki hinni bjartleitu sín. Lífið dásamlegt og það allt sem það færir oss að njóta. Vinir og ástvinir og viðfangsefni, vonin. Sú von sem prófast við reynslu með þessum hætti bæði raunsæ og huggunarík. Hún kennir oss merkingu bænarorðana, verði þinn vilji. Sá vilji gefur sig ekki til kynna í slysum og í hörmungum. Heldur því sem huggar og græðir þeirra vegna. Ljós segir til sín í myrkri, ljós ber af myrkrinu. Myrkri tekur ekki við því, heldur rýmir ljósið myrkrinu á brott. Eftir Golgata vitjuðu konurnar grafar Jesú til að eiga þar stefnumót við sorg og dauða og myrkur. Og þær fréttu þar, hann væri þar ekki lengur. Hann upprisinn, hann ekki hér. Þarna staðurinn þar sem lögðan. Var svarið sem þar fengu í gröfinni. Æ síðan hefur birti Guðs ástar skinið við oss úr gröfinni hans tómu. Sama birtan og byrjaði alla veröld. Leistana úr viðjum myrkrana og auglýsir góðan Guð allar veraldir. Í vorum heimi og handan hans, hvar sem lífið segir til sín og rýmir burt myrkrum óskapnaðurins. Það kærleikur Guðs sem brýtur himninum braut inn í vora jarlegu tilvíu, gjörir oss mennsk og, svo við veitum og þykjum hvort hjá öðru og hvert með öðru og njótum þannig þeirra dásamlegu gjafar sem lífið Þess vegna það líka að enginn mætir dauðanum einn, því einnig þar Kristur. Orðið sem alla veröld byrjaði, orðið sem varð hold og bjó með oss og fyrir oss dáin og upprisin frá dauðum. Dauðin varðar einungis þá sem lifa. Hann hluti af reynslunni af lífinu,
Hann nær ekki þess sem dáin er. Hann er sár lifendum því hann er mark lífsins eins og elskan. Hann hefur beinlínist það hlutverk að segja til lífsins. Við þessa sýn óttumst ver hann ekki. Hvenær og hvernig sem hann ber að. Þess vegna ávarpar sér að Hallgrímur hann í Kristi krafti og segir Kom þú sæll þá þú vilt. Hann horfir við honum í birtunni sem skín við oss frá hjarta Guðs föður tóma gröf Jesu Krists. Birti jólanætur, páskasól og ljóma hinnar hvítu sunnu. Vonar birti Kristins manns. Það þarf myrkur til þess að ljósið segi til sín og myrkrið tekur ekki við því. Heldur ber ljósið af myrkrinu, einnig hér við moldirnar. Áningarstað vor allra. Því Jesús segir, ég lifi og þér munu lifa. Jóhanna Guðrún Björnsdóttir fæddist þann 5. desember árið 1949 hér í Reykholti. Björn Guðlaugur Ólafsson frá Sarpi í Skorradal og kona hans Margrét Jóhannsdóttir fædd á Kópareykjum voru foreldrar hennar, stofnendur og ábúendur garðyrkjubýlisins á Varmalandi. Jóhanna var yngst barna þeirra. Elín og Ólöf, sem voru eldri systurnar, eru báðar látnar, en Sveinn bróðir þeirra býr á Varmalandi. Jóhanna vann búi foreldra sinna eins og þau sískinin frá því hún hafði aldur til. Kynntist Snorra Jóhannessyni manni sínum, sem þá var vinnumaður á Húsafelli. Þau byrjuðu sambúð sína og hjúskap í Árbænum í Reykjavík. Hún vann í sólarfilmu og kjötbúð Norðurmýrar og víðar það leiti. Þau fluttu aftur hingað heim og áttu heim á Vilmundarstöðum frá 1971 í 5 ár. Þá keftu þau augastaði árið 1973 og fór að byggja upp og rækta jörðina. Byggðu fyrst yfir fjenað og hei, byrjuðu á íbúðarhúsinu 1981 og fluttu í það árið 1982. Á þessum árum var Snorri mikið til sjós, svo búskapurinn lenti mikið á hönnu. Hún gengdi skepnunum frá Reykholti, áður en húsið reis, fór á milli á traktor í öllum veðrum og hafði börnin með sér eftir því sem þau höfðu aldur til. Hún var dugleg og harðfeng og gekk að öllum útiverkum. Þessi fagra og fíngerða kona, ásamt húsverkunum, prjónaði og saumaði á börnin á kvöldin og féll aldrei verk úr hendi. Jóhanna Laufey er elst barna þeirra búsett í Noregi. Þau Þorgjörn Terjesson, maður hennar, eiga Emblu Caritas, Hákon Snorra og Jakob Ara barna. Kristrún á Laxeyri og Örn Eyfjörð Arnarsson, maður hennar, eiga Skúla Ágúst, Sunnu Karen, Jóhönnu Matti og Örn Úlfar. Jóhannes Snorrason er búsettur í Kanada, með konu sinni, Löru Donika og börnunum, Evu Lilju, Sigur Jóni Róbert og Snorra Benedikt. Ali Snorradóttir og Jón maður hennar eiga heima í Noregi með dætrum sínum, Klöru Líf og Veru Ísegju. Þau voru samhent við búskapinn á augastöðum, Hanna og Snorri. Það kom sér vel að hún var heimakær því vegna ýmis konar félags- og trúnaðarstarfa hefur Snorri alla tíð verið á ferð og flugi. Hugur hennar var allur við bú og börn og þau undu sér vel í faðmi fjallana.
Hanna var náttúrubarn ekki síður en Snorri. Kenndi börnunum sínum á náttúruna, steina og plöntur. Hún var afar ljúf og elskuleg kona. Öllum velviljuð og trúð því sem hún hafði með höndum. Henni varð mikið úr því sem hún hafði, ósér hlífin, dugleg og vinnusöm. Og þetta hafði hún fyrir börnunum sínum. Það hefur reynst þeim vel til farsældar. Einn eðliskost hafði hún til að bera sem líklega einkenndi hana mest. Þótt hann leyndist í fljótu bragði undir glaðlindi hennar og ljúlindi, en það var skapfestan. Hún var afar einörð og þolgóð og skilaði því sem hún ætlaðist til af sjálfur sér í hvívetna. Allra hugur er hér hjá ykkur í dag, elskulegu vinir. Með þakklæti fyrir hana, samúð og fyrirbæn. Afkomendur Maju frá Giljum, sískinin Þóra, Gerða, Hrönn, Jón, Gestur og Svenni biðja fyrir samúðar kveðjur að athöfninni og það gerir einnig Ásmundur Sveinsson í Svíþjóð, biður fyrir kærar kveðjur með þökk. Drottinn er minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Jesús sagði lærisveinum sínum að hann færi burt til að búa þeim stað og kæmi þá aftur til að taka þá til sín svo að þér séuð einnig þar sem ég er, sagði hann. Vér erum skorðuð við tíma og rúm í jarðistinni. Þær skorður bresta við dauðan þegar líkaminn hverfur aftur til jarðarinnar sem ólan og nærði en andinn til Guðs sem gaf hann. Leyndardóm þeirra samvista sem Jesús talar um, fáum vér eigi numið, né skilið, fyrr en vér höfum reyntan. En hér og nú felum vér Guði Jóhönnu Björnsdóttur með þökk fyrir hana. Vér byðjum yfir öllum sem treyið hana, huggunar. Og blessunar öllum góðum minningum hana. En sjálf hvíli hún í friði, Guðs miskun falin. Dýrð sé Guð í föður og síni og heilögum anda, svo sem var í öndverðu er enn, og mun verða aldur og að eilífu. Amen. Náðin drottins vors Jesú Krists, og kærleikur Guðs, og samfélag heilags anda sem með yður öllum. Amen.
Faðir í himnaríki miskunna þú oss. Guðsonur og lausnari heimsins miskunna þú oss. Drottinn Guð heilagi andi miskunna þú oss. Frelsa oss drottinn meðan vér vökum. Varðveit þú oss er vér sofum. Svo að vér vökum með Kristi og megum hvíla í friði. Nú lætur þú drottinn þjón þinn í friði fara, eins og þú hefur heitið mér. Því að augu mín hafa séð hjálpræði þitt, sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða. Ljóst til opinberunar heiðingunum og til vegsendar líð þínum Ísrael. Frelsa oss drottinn meðan vér vökum. Varðveit þú oss er vér sofum, svo að vér vökum með Kristi og megum hvíla í friði. Dýrð sé Guði föður og syni og heilögum anda. Svo sem var í upphafi er og verður, aldir alda. Amen. Frelsa oss drottinn meðan vér vökum. Varðveit þú oss er vér sofum, svo að vér vökum með Kristi og megum hvíla í friði. Látum oss biðja. Eilífi Guð, sem þekkir allt það sem hulið er, allt hefur skapað og vald hefur yfir lífi og dauða. Þú stígur gegnum hlið heljar og leiðir út þaðan. Þér skulu þakkir færðar fyrir allt. Fyrir inngönguna í þennan heim og fyrir burtförina úr honum í von upprisunar. Við blessum komu sonar þíns í heimvorn og barnaréttin sem við eigum í honum. Sem vitjað hefir vor og afrekað hefur oss laust frá þjáningu. Meðtak þú drottinn í heilaga gæslu þína sálu þessa barns þíns, Jóhönnu Guðrúnar Björnsdóttur, og veit henni hvíld í samfélagi þína heilögu til upprisudagsins mikla sigurs. Hugga þá sem syrgja og geð þeim alla himneska náð og blessun hér og í komanda heimi. Því að þú ert miskunnsamur og gæskuríkur. Þér fórnum við er dýrð og vegsemd og lofgerð og tilbeiðslu hér og nú og að eilífu. Amen. Biðjum öll saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vora skuldir svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn af eilífu. Amen. Thank you.
lofaður sé Guð. Og faðir drottins vor Jesú Krists, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt oss til lifandi vonar, fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús segir, ég er upprisan og lífið. Sá sem trúir á mig mun lifa, þótt hann deyji. Af jörðu ert þú komin. Að jörðu skalt þú aftur verða. Af jörðu skalt þú aftur upp rísa. Amen. Hér við skiljumst, en hittast munum á feginns degi fyrra. Drottinn minn gef þú dauðum ró, en hinum líf er líf. Amen. Blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Amen.